Nah, sampe juga kita di toko Marco. Tuh, liat. Lagi liat-liat sepatu si Arman, Iki, sama Alir. Ambil yang sama sa, kalau begitu dia lah. Kasih sama. Wih, pas. Itu berapa? Sama dengan itu sepatu. Ini paling bagus itu, cari yang itu saja, yang sama saja. Sama saja, sepatu futsal, itu sepatu futsal. Baru pas ini kita buka. Baru semua masih deh. Ini. Iya. Rak, ini yang ringan nih. Ini. Bos, yang ini ya. Ini kayak Pian punya tuh. Lightning Speed. Oh, itu. Mana? Ini ada ukuran besar. Tiga kali udah kayak gini nih. Tiga kali liat doang, beli kagak. Asalnya mau bali. Mana? Tapi 42, seng ada 41. Oh. Su tiga kali datang 42 terus. Bagus sih. Ini bisa keburu mati. Terkecil nih pas, bos. Dia mau ada ukuran, ya? Ini saya punya berapa? Ini. Futsal sana. Kemarin kita begini di sini ya, sepatu. Beta beli yang merah. Ini siapa punya, ya? Ya, dipilih, dipilih ya. Hobi futsal tiba-tiba berubah menjadi lapangan besar. Oke, kita lihat aja. Apakah mereka bisa menaklukkan lapangan H2KU Batu Merah? Ya. Jadi penampilan nomor satu, permainan belakangan aja. Ini, Arman nih, paling bagus. Lihat, Arman lagi mencoba sepatu. Itu cuma beta pung sepatu futsal ada begini, sama memang ini. Cari yang muka lebar. Wih, keren itu. Wih, tinggi dia pung itu, ih. Jamur. Itu kalau memang kelihatan tinggi kalau di situ, kalau di tanah dia. Iyo, dia tamaso. Ini ada nih yang agak kecil. Toh? Iya. Pendek, toh? Ini kalau ini sih manjai lah. Yang ini sih manjai. Manjai itu nanti akang tamaso aer, akang takalupas capat. Ini sih manjai. Kecuali yang di Ampas kemarin ada katong beli sih manjai, bajalang kaki. Malah itu abal. Bali itu kalo ini. Hah? Bagus. Kos kaki, pake kos kaki dolo, jang sampe sempit. Ada kos kaki tes kayaknya. Iya, coba tes dolo, tester ada. Itu bagus sih, hitam. Iya. Ini mana sih kalau ini? Sini. Terus kaki tes itu ya? Mana? Ya, kurang sampai 45 kan? Kasar, ini kasar. Kasar. Ini bagus kayaknya. Cari tuh sepatu yang bisa kontrol bola lai, maksudnya kan. Oh, iya. Iki harus recommended, maksudnya sepatu yang bisa kontrol bola, sepatu yang untuk lapangan basar. Di bawah Amir boleh kayaknya nih. Kasih lihat, Dandi, Dandi, kasih lihat, Dandi, kasih lihat, Dandi. Tuh, lihat aja, guys.